Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan panjang umur, murah rezeki, sehat afiat, senantiasa selalu terelak kita daripada gangguan hidup. Senantiasa selalu dengan kita berada dalam kesehatan dan keselamatan. Kalau itu yang kita dambakan, jawab salam dengan baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wa habibi rabbil alamin abil qasim al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Ahbabana fillah buyutan al-a'izza. Para al-mas'uli wa fi muqaddimatihim Safir Jumhuriyat Malaysia bil Qahirah. Babana fillah, buyutan al-a'izza. Lanjutan majelis daurah yang telah kita adakan sejak pada beberapa hari yang lalu. Ternyata di antara daripada ibrah dan juga dengan pelajaran yang kita pelajari, yang seperti apapun panjangnya, yang seperti apapun beratnya, yang seperti apapun tingginya, itu ternyata akan ada kesudahannya. Mungkin barangkali pada waktu dengan kita mengawali majlis pada 13 hari bulan yang lalu, rasa-rasa panjang hitungan waktu 2 minggu ke depan untuk kita berdaurah, untuk kita mempelajari kita secara intensif. Tapi ternyata daripada hari ke hari dan juga daripada waktu ke waktu, tanpa kita sadari kita sudah berada di penghujung. Begitulah juga dengan sahabat-sahabat kita yang bertugas di sini, yang walaupun mungkin barangkali hitungan 5 tahun, itulah merupakan detik-detik waktu dan juga dengan perjalanan umur yang panjang. Tapi dengan perputaran dan juga dengan perpusingan roda dunia, ternyata tanpa kita sadari kita sudah berada pada tahun yang kelima. Kita sudah berada pada detik-detik yang terakhir. Sepertilah juga dengan perjalanan umur. Kalau Allah anugerahkan umur yang panjang kepada sesiapa saja, mungkin 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun, itu kalau dibandingkan dengan saat-saat waktu dengan kita berada di alam penantian, mungkin 1 banding 10, 1 banding 30, 1 banding 100, sampai kepada detik kita sekarang. Ternyata kalau dengan kita menghitung Sayyidul Awwalin wal Akhirin, penghulu para nabi-nabi dan rasul dan juga dengan para sahabat, ternyata dengan mereka berada di alam barzakh, berada dalam kubur sudah lebih daripada 1400 tahun. Kita tidak dapat memastikan kira-kira kalau pada tudingan kita selepas kita dipanggil, dan pada tudingan kita akan menjalani detik-detik yang sama, tidak ada yang terkecuali. Permulaan yang sama dengan tugas yang sama dan juga dengan kesudahan yang sama. Permulaan yang sama, matikan handphone. Permulaan yang sama, di mana dengan permulaan kita bermula daripada setetes air mani yang kotor. Tentu dengan kita menyadari kullukum bi Adam wa Adamu min turab. Semua kalian berdasarkan daripada Nabiullah Adam alaihissalam, dan juga dengan Nabiullah Adam berasalkan daripada tanah. Ini asal masal daripada kita, dengan tugas yang sama untuk melaksanakan ubudiyah pengabdian diri kepada Allah Jalla wa'ala, dan juga dengan kesudahan yang sama kita akan sama-sama pergi menuju alam akhirat. Kita sama-sama akan pergi menuju alam baqa, yang dengan kita sama-sama akan pergi untuk berjumpa dengan Allah Jalla wa'ala. Tidak ada yang kekal. Daripada perputaran masa, sudah dalam berapa presiden yang memerintah, sudah dalam berapa dengan raja-raja yang berkuasa, sudah dalam berapa salatin daripada masa ke masa, ternyata tidak ada yang kekal. Berapa kira-kira dengan duta yang pernah bergilir atau yang pernah menempati tempat-tempat yang kita tempati sekarang ini, daripada duta kepada duta kepada duta kepada duta, daripada generasi kepada generasi kepada generasi,
ternyata pelajaran yang kita ambil tidak ada seorang pun yang kekal abadi, tidak ada seorang yang berkekalan, baik itu dengan jabatannya, dengan kedudukannya, pangkat, harta dan tahtanya. Kalau seandainya mungkin barangkali dengan jabatan yang berkekalan, alhamdulillah sampai 2 kali untuk menjadi yang di Pertuan Agung. Tapi apa ada lagi dengan peluang yang ketiga, ternyata dengan beliau sudah mangkat pada beberapa tahun, pada beberapa bulan yang lalu itu dengan Sultan kita, Tuanku Sultan Abdul Halim. Jadi Bapak Duta katanya di antara daripada yang lain daripada yang lain, ini hanya nasib orang Kedah sahaja. Jadi yang dapat 2 kali dengan yang di Pertuan Agungnya Tuanku Sultan Abdul Halim, 2 kali untuk menjadi Perdana Menterinya itu dengan Tun, 2 kali dengan menjadi Menteri Besarnya itu dengan Mukhris, 2 kali dengan apanya, dah beda 3 saja barangkali. Seperti itu. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, mungkin juga 2 kali dengan dutanya, mungkin yang ketiga barangkali pun juga untuk kali yang kesekian ini ternyata juga daripada orang Kedah. Jadi ini dengan Datu Kedah juga kan, alhamdulillah, betul lah kalau macam itu. Jadi 4, 2 kali dengan yang di Pertuan Agungnya, 2 kali dengan Perdana Menterinya, 2 kali juga dengan Menteri Besarnya, mungkin 3 kali dengan dutanya, ini dengan duta kita yang ketiga daripada orang Kedah. Jadi beruntunglah orang yang berasalkan daripada Kedah dengan tidak merasa sedih dan kecewa kalau dengan kita tidak terpilih. Kenapa? Sebab jawatan-jawatan yang seperti itu hanya untuk 1 orang saja. Duta tidak pernah sampai berlaku 2 orang di satu negeri. Jadi kalau dengan kita tidak dipilih, kalau ternyata sahabat-sahabat kita daripada Kelantan tidak terpilih, jangan kecewa, jangan sedih hati. Kenapa? Sebab yang akan menjadi duta hanya setakat 1 saja dalam putaran 5 tahun. Kalau dengan kita tak nunggu giliran, mungkin nanti selepas 5 tahun yang berikutnya. Tapi seperti apapun, sekekal apapun kita di dunia, sepanjang apapun jawatan dan amanah yang diberikan kepada kita, pasti kita akan sampai kepada penghujung. Maka kira-kira lembaran yang seperti apa, jasa yang seperti apa, kebaikan yang seperti apa, catatan yang seperti apa, dan juga dengan usaha dan upaya pengorbanan yang seperti apa, yang mampu untuk kita persembahkan, yang kalau pada itu dengan kita sudah berada di penghujung, jasa-jasa baik kita akan tetap abadi untuk selama-lamanya. Akan tinggal kenangan, minta maaf dengan Bapak Duta. Jadi kawan-kawan cerita tentang duta kita yang telah lalu, Masya Allah, Tabarakallah, santunnya dengan kawan-kawan, dekatnya dengan kawan-kawan, meninggalkan suatu sebutan yang bagus dengan beliau, yang walaupun beliau sudah tidak bertugas lagi, sudah bertugas di tempat lain, tapi ternyata dengan kesan kebaikan dan juga dengan kesan dekatnya beliau dengan mahasiswa dan mahasiswi, kalau dengan bahasa sederhananya, tidak ada orang yang paling berbahagia daripada kumpulan atau juga dengan mahasiswa-mahasiswi dan juga dengan petugas atau juga dengan al-mas'ulin yang berada di negeri ini. Tidak ada yang paling untung daripada Bapak Duta. Kenapa? Sebab melalui Bapak Duta lah asbab musabab, apakah itu dengan kegiatannya, apakah itu dengan amal ubudiyah dan juga dengan pengabdiannya, apakah kira-kira dengan kegiatan-kegiatan keagamaan yang kita laksanakan, itu dengan perantara mereka yang memberikan pelindungan. Daurah berlangsung dalam 2 minggu berturut-turut. Yang walaupun dengan duta tidak hadir, yang hadir hanya bagian wakil-wakil daripada beliau, akan tetapi yang dengan kita merasa aman, tidak ada sebarang gangguan daripada sesiapapun, tidak ada sebarang gangguan baik daripada pihak Mesir atau juga daripada pihak-pihak yang lain, berjalan dan berlangsung dengan aman, yang walaupun kita berkumpul kadang-kadang hampir sampai 500-600-an, seperti malam kita di Arma, rasa-rasanya lebih daripada dalam ribuan kita terkumpul, alhamdulillah. Tidak ada laporan dan juga tidak ada sebarang gangguan yang mengganggu, baik daripada tetangga, daripada warga Mesir atau juga daripada yang lainnya. Maka ini sebagai satu ibrah, satu pelajaran yang patut untuk kita ambil kira. Jadi kalau dengan kalian mengenang dengan betapa mulianya, dengan betapa rendah hati dan tawadhu'nya duta kita yang dahulu, saya yakin insya Allah dengan duta kita yang sekarang tidak akan
kalah hebatnya dengan duta yang telah meninggalkan kita pada beberapa bulan yang lalu. Insya Allah seperti itulah harapan daripada kita semuanya. Apa yang nak kita tanamkan, tugas yang namanya jabatan, yang namanya kedudukan, yang namanya pangkat akan ada kesudahannya. Kalau tidak akan ada yang menyudahinya pun, ternyata boleh untuk seumur hidup dengan jabatannya, boleh untuk seumur hidup dengan kedudukannya, boleh untuk seumur hidup dengan pangkatnya. Akan ada yang mengakhiri segala-galanya, itulah yang namanya kematian. Maka kita ingin mengukir, ingin melukis, ingin meninggalkan kesan-kesan yang positif. Yang kalau pada itu dengan kita diingat, rahimallah fulan. Moga-moga Allah memberikan rahmat dulu pada masa sama-sama kita di Mesir. Dulu pada waktu kita sama-sama di kedutaan. Dulu pada waktu kita sama-sama di Arma. Dulu pada waktu kita sama-sama di mana. Terkenal dengan jasa baik daripada seseorang tadi itu. Yang barangkali siapa itu daripada sejumlah sekian ramai yang mengenang dengan jasa dan kebaikannya, dengan rahmat dan juga dengan maghfirah, dengan iringan doa birrahmati wal maghfirati wa ridwan, ternyata itu akan mengangkat martabat dan kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada yang paling beruntung pada malam hari ini, itu adalah bukan menyanjung. Saya tidak pernah menyanjung sesiapa, tapi yang secara pasti, yang bagaimanapun duta adalah orang yang pertama yang bertanggung jawab untuk keselamatan kita di Mesir. Urusan studinya, urusan ubudiahnya, komunikasinya, transportasinya. Jadi hal ehwal yang berkenaan dengan kemahasiswaan, hal ehwal yang berkenaan dengan pendidikan, hal ehwal yang berkenaan dengan dakwah dan juga dengan tarbiyah, itu ternyata dengan melalui kedutaan, dengan jalur duta kita, alhamdulillah kita mendapatkan perlindungan dan juga penjagaan. Asbab musababnya daripada kita, musabbibul asbab yang memberikan perlindungan kepada kita semuanya. Jadi ahbabana fillah, kita akan baca bersama 3 buah amalan, 3 buah hizib. 3 buah hizib. Yang pertama Ad-Daurul A'la. Ini mungkin kalau kita baca beramai-ramai akan memakan waktu kira-kira dalam 10 menit. Yang kedua dan yang ketiga akan memakan masa mungkin sampai pada 20 menit. Jadi mudah-mudahan ini diantara daripada bekalan yang akan memberikan suatu syafaat atau memberi satu asbab syafaat, akan menjadi asbab perlindungan, akan menjadi asbab kebahagiaan, kesejahteraan dan keselamatan dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. 3 hizib. Yang pertama Ad-Daurul A'la adalah hizib yang disusun atau yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Arabi rahimahullahu ta'ala. Kemudian yang kedua dengan salawat al-Mashishiyah oleh Imam Ibn Bashish. Kemudian yang ketiga salawat Imam Taqiyuddin rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Untuk panduan dan bimbingan hizib yang pertama dengan salawat yang kedua dan juga dengan salawat yang ketiga, itu sudah ada diterjemahkan tentang khasiatnya, diantara daripada keutamaan dan juga dengan kelebihannya. Tidak ada yang lebih ideal, tidak ada yang paling berarti dalam kehidupan seseorang daripada yang pada waktu dengan kita diberikan kemudahan dan taufik oleh Allah Jalla wa'ala untuk mengamalkan amalan-amalan yang patut untuk kita amalkan, untuk kita membaca bacaan yang patut untuk dibaca, untuk kita bersama para aulia ilahi salihin. Mungkin pada beberapa malam yang lalu semuanya sudah merasakan. Tadi pagi ramai yang tumbang dalam pengajian sehingga ramai yang tidak dapat hadir dikenakan karena dengan kemampuan yang terbatas, dengan waktu yang terbatas, dengan ilmu yang terbatas, amal ibadah yang terbatas. Ternyata kita sudah dapat mengukur pada waktu tadi malam kita diskusikan bersama iqamatul hujjah bibayan anal iksar minal ibadati laisa bid'ah. Ada di antara daripada mereka-mereka yang khatam Al-Quran pada tiap malam. Ramai juga di kalangan mereka yang mampu untuk menghatamkannya dalam 2 rakaat sembahyang. Tidak terkecuali juga ada di antara daripada mereka yang menghatamkan Al-Quran seperti Imam Abu Hanifah An-Nu'man hanya dalam 1 rakaat sembahyang. Ada berapa daripada mereka yang puasanya bersambung disebut dengan shaumud dahar, puasanya saban hari di sepanjang tahun, kecuali pada hari-hari tertentu, hari-hari yang tidak diperbolehkan dengan kita untuk berpuasa,
seperti 3 hari tasyrik tambah dengan 2 hari lebaran. Dan juga ada terdapat sejumlah sekian ramai yang mampu untuk melaksanakan sembahyang sampai 1000 rakaat pada tiap malam atau pada tiap hari. Jadi kalau kita membanding-bandingkan di mana kita dengan kumpulan yang seperti itu, kemampuan yang kita miliki sekarang, mungkin barangkali dengan kita mampu menonton sampai 10 jam. Mungkin barangkali dengan kita mampu untuk berhibur sampai lebih daripada 10 jam. Mungkin dengan kita mampu untuk menggunakan handphone dengan WhatsApp dan juga dengan Facebooknya lebih daripada dalam 15 jam, mungkin juga dalam putaran 24 jam. Tapi kira-kira siapa di antara daripada kita yang mampu dengan zikirnya sebanyak 12.000 kali seperti Sayyiduna Abu Hurairah, sebanyak 100.000 kali seperti dengan Abu Darda Uwaimir radhiyallahu taala anil jami, atau juga dengan ulama-ulama salaf wa saleh lainnya, di mana dengan waktu yang Allah karuniakan kepada mereka sehari dengan mereka mungkin sama 10 tahun dengan kita. Sebulan dengan mereka mungkin sama dengan seumur hidup dengan kita. Jadi seumpama kita kesudahan yang sama, tidak ada yang terkecuali. Masing-masing akan menuju kesudahan yang terakhir, perkara yang akan menyudahi segala-galanya. Maka akan bagaimana kita juga punya hasrat yang sama, punya keinginan yang sama, dan juga punya target yang sama, punya matlamat yang sama, agar dengan kita pun juga satu tergolong daripada kumpulan ahli syafa'ah, yang kedua akan mendapatkan rahmat dan maghfirah, dan juga yang ketiga seperti permohonan kita pada tiap kali kita melaksanakan sembahyang, ihdinas siratal mustaqim, bimbinglah kami kepada jalan yang lurus, siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang kau anugerahkan kepada para nabi-nabi dan rasul, asyuhada, as-salihin, al-awliya, al-muflihin, al-arifin. Ini kumpulan-kumpulan yang terpilih. Kita tidak hanya dengan angan-angan yang kita angan-angankan, agar dengan kita bersama mereka nanti pada hari pembalasan. Kalau dengan kita adukan, kalau dengan kita andalkan amalan-amalan yang kita laksanakan, kita sudah dapat memastikan betapa kerdil dan juga betapa jauhnya kita daripada amalan-amalan yang mereka laksanakan. Satu-satunya harapan kita, mudah-mudahan ini tersemat dan berpangkalan di dalam dada kita masing-masing. Kita tidak akan mampu untuk bersama mereka dengan amalan yang kita laksanakan. Apakah kira-kira dengan pengorbanannya? Apakah kira-kira dengan perjuangannya? Apakah kira-kira dengan politiknya? Apakah kira-kira dengan perekonomiannya? Apakah kira-kira dengan sosialnya? Apakah kira-kira dengan amal ubudah, tasbih, takbir, dan juga dengan tahmidnya? Ternyata ada satu peluang, satu harapan. Jangan sampai yang satu-satunya kita abaikan, yaitu hadis yang diriwayatkan almar'u ma'aman ahab, seseorang itu akan bersama orang-orang yang dicintainya. Man ahabba qauman, barang siapa cinta kaum, kecintaan kita kepada para sahabat, kecintaan kita kepada para aulia, kecintaan kita kepada para ulama, kecintaan kita kepada orang-orang saleh, kecintaan kita kepada orang-orang yang dekat kepada Allah Jalla wa'ala. Kita baru saja duduk dalam 2, 3, 4, 5, 6 jam, tak sampai. Baru saja dalam 5, 10, 15 menit kita sudah mengantuk. Tapi ternyata dengan mereka mampu kumakabi di hadapan Allah Jalla wa'ala dengan lembaran yang pertama, dan Quran tidak akan ditutup kecuali setelah sampai kepada lembaran yang terakhir. Ini kekuatan yang seperti apa yang Allah berikan kepada mereka. Mampu tak kita mengadakan daurah pada malam hari ini sampai pada pukul 12? Kira-kira bagaimana? Pukul 12 sudah cukup. Tak apa ya sampai pukul 3 pagi. Pasti dan pasti tengah. Mungkin dengan duta pun mengantuk juga. Kalau duta ngantuk, staf-staf kedutaan juga akan ngantuk juga. Wajar, kenapa? Takkan program berlangsung sampai pada pukul 12 sampai pada pukul 3 pagi. Itulah kemampuan kita. Tapi kemampuan mereka kanu yaqumuna bil mi'in. Mereka melaksanakan sembahyang di hadapan Allah yang pada tiap rakaatnya mereka membaca dalam berapa ratus ayat. Kumpulan yang seperti itu harus ada dalam hati kita. Itu satu-satunya.
Barang siapa cinta kaum akan bersama mereka nanti pada hari kiamat. Ada tak kira-kira anugerah yang lebih istimewa daripada mahabbatu as-salihin, cinta kepada orang-orang saleh. Wal iyadu billah. Takna kalau sampai terkumpul dengan kumpulan-kumpulan yang mungkin akan mencelakakan seseorang nanti pada hari kiamat. Tanya Messi, tanya Rivaldo, tanya Ronaldo, tanya Maradona, tanya Rashid Jakini, tanya Usam Hasan, tanya Maja Abdullah, tanya Mawi, tanya Siti, tanya Ira Tasira, tanya Roma Irama, tanya Mus Mulyadi. Kita bukan berarti membeli dan juga memandang rendah kepada sesiapapun, akan tapi dengan amal ibadah kita yang kerdil, dengan amal ibadah kita yang serba sedikit, tapi dengan kita layak untuk bersama kumpulan-kumpulan istimewa nanti pada hari kiamat. Power, duit, pangkat, jabatan, harta dan tata itu akan jadi kerdil. Dalam ayat dinyatakan pada hari itu, baik dengan duitnya, dengan hartanya, dengan jabatannya, dengan kedudukannya, dengan pangkatnya, dan juga dengan anak cucu dan cicitnya, itu ternyata tidak berguna dan juga tidak bermanfaat di sisi Allah. Yang paling bermanfaat, yang paling bermanfaat, yang memberikan kesan positif pada hari pembalasan nanti, illa man atallaha biqalbin sadid yauma la yanfa'u malun wala banun. Pada hari tidak bermanfaat harta dan keturunan. Harta, kekayaan, jawatan, putra-putri, adik-adik, sanak saudara dan juga dengan anak cucu dan cicit yang tidak terhitung ramainya. Illa man atallaha biqalbin salim. Ini yang kita dambakan dalam pengajian kita pada malam hari ini dan juga dengan daurah-daurah yang kita adakan sejak pada tahun 83. Kita adakan pengajian intensif. Saya di sini duta daripada tahun 83 saya dengan kawan-kawan. Sedikit tentang latar belakang saya. Kami alhamdulillah dihijrahkan dengan keluarga. Allah hijrahkan kami daripada Banjarmasin ke Mekah pada tahun 74. Sejak daripada tahun 74 saya bertalaki, saya belajar, saya mengaji dengan para masyayikh, dengan para ulama selama hampir tidak kurang daripada 9 tahun. Alhamdulillah ya, karena kita dah duduk di Mekah, di kawasan Sulaimaniyah, di kawasan Asyamiyah, dekat dengan Falat, ya mau tidak mau dengan amal ibadah sumpah haji dan umrah itu dapat kita laksanakan secara bersambung. Dari tahun 74 sampai pada tahun 82. Kemudian saya melanjutkan studi saya ke Mesir. Di Mesir mungkin diantara daripada orang yang agak lama, hampir tidak kurang daripada 15 tahun. Daripada 83 sampai 87 selesai untuk program S1. Kalau dengan orang Indonesia sebut S1 program BI. Kemudian 3 tahun kemudian untuk program MI. Kemudian berikutnya saya sibukkan diri dengan kawan-kawan daripada 83 sampai kepada 98. Pada itu saya berkhidmat, saya diminta untuk datang ke Malaysia. Ada waktu sampai ke sana. Jadi kata kawan-kawan dan kata salah seorang daripada penasihat yang dekat dengan tuanku, seloknya senor ke Malaysia buat jauhlah, buat kunjungan saja terlebih dahulu. Jangan buat keputusan. Jadi nanti kita buat lawatan ke Perak, Kelantan, Kedah, Selangor dan juga beberapa tempat lainnya yang pada akhirnya selepas 1 bulan saya di sana, saya patah balik ke sini. Keputusan yang terakhir ternyata saya memilih Kedah lagi. Tidak tahu. Jadi saya memilih Kedah untuk tinggal dalam 4 tahun pertama di Malaysia. Selepas itu saya balik ke Banjarmasin. Kemudian setelahnya kembali ke sana yang sekarang ini alhamdulillah ada beberapa pondok, ada beberapa mahat pesantren yang diamanahkan oleh kawan-kawan untuk kami kelolakan. Yang ada di Bogor namanya Mahat Az-Zain Litafaquh Fiddin, mempunyai cawangan hampir tidak kurang daripada dalam 7 atau 8 cawangan di Malaysia. Ada di Pahang, di satu kawasan tempat yang namanya Jandanai. Nah, jadi yang perlu direnung, kalau janda-jandanya saja baik, bagaimana kira-kira dengan yang darah-darahnya?
Tapi kalau nak berkunjung, nak buat lawatan ke janda bayi, silakan, ahlan wa sahlan. Ada Mahat An-Nur. Itu cawangan yang pertama yang besar, Mahat An-Nur. Kita di atas sejuk, air, alhamdulillah, suasana bening, tenang, udaranya tidak ada pencemaran, udara pun juga bening, tidak ada suasana yang agak ekstrem di sana. Jadi kalau datang ke sana pun kita ucapkan ahlan wa sahlan, tapi setakat untuk mendapatkan yang baik-baiknya saja. Janda-jandanya dia tinggal di situ. Begitu. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sedikit tentang latar belakang pengajian tafakur yang berlangsung sejak pada beberapa waktu yang lalu. Apa yang kita targetkan? Yang kita targetkan bukan agar lahir generasi pengampu, atau juga dengan generasi yang menjilat, atau juga generasi yang pada saat ketika diseru, dipanggil, dinida dengan seruan hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Sematkan di dalam hati, kumandang lantunan adzan dan qomat yang seperti itu berkumandang pada tiap waktu di sana sini. Apalagi kalau pada waktu kita di Mesir, kota 1.000.000 menara, bukan 1.000 menara, kota 1.000.000 menara, sini masjid, depannya masjid, samping-sampingnya juga terdapat masjid. Renung sejenak. Pada waktu adzan berkumandang, lantunan adzan yang berkumandang itu kira-kira ditunjukkan kepada sesiapa saja. Apakah kira-kira kepada bangunannya yang diseru, apakah bangunannya, apartemennya, hotelnya, atau juga dengan kendaraannya, Mercedes S-kelasnya, BMW-nya, Lexus-nya, Ferrari-nya, atau juga orang-orang yang terlebih dalam perekonomiannya, politiknya, tidak. Lantunan tadi itu merupakan seruan daripada Allah Jalla wa'ala, tidak menyeru bisnis, ekonomi, politik, budaya, kekayaan, peralatan, tapi justru dengan seruan tadi itu ditunjukkan kepada kita-kita. Bukan kepada hewan, bukan juga kepada binatang. Minta maaf dengan bahasanya. Pada waktu dengan seruan, salatu khairum minan naum. Posisikan diri kita pada saat ketika itu. Allah bagi kemudahan tak kepada kita untuk kita bangun. Allah bagi kemudahan tak kepada kita untuk kita datang. Allah bagi kemudahan dan taufik tak kepada kita untuk kita menjadi seorang hamba yang taat, yang tadallul, yang inkisar dengan luar hati dan perasaannya. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. Di mana dengan dunia, perhiasannya, kekayaannya, politiknya, budayanya, sebutkan saja apa yang besar di mata manusia, itu akan menjadi kerdil seketika dengan kita berada di hadapan Allah Jalla wa'ala. Renungan hati, kenapa dengan aku tidak diberikan kemudahan? Kenapa kita tidak mendapatkan taufiknya? Kenapa kita tidak mendapatkan kemudahannya? Kenapa kita tidak dipanggil? Kenapa kita tidak diberikan inayah? Kenapa dengan kita? Dengan begitu mudahnya kita pergi ke San Catherine, dengan begitu mudahnya dengan kita pergi ke Sharm el-Sheikh, dengan begitu mudahnya dengan kita pergi ke Muntazah, yang walaupun dengan jarak ukuran tidak kurang daripada 200 km kita tempuh. Di sana bukan di sini. Atau dengan kelajuan tidak kurang daripada dalam 130, 40, 50 km dalam 1 jam. Dengan begitu jauhnya, tanpa ada seruan muadzin yang menyuruh kita daripada Muntazah kita datangi. Tanpa ada seruan daripada Sharm el-Sheikh kita kunjungi. Tapi kenapa dengan seruanku kalian tidak perkenankan? Kepada siapa kita akan kembali? Kepada siapa kita mendapatkan rahmanya? Kepada siapa kita memohon keampunannya? Satu-satunya yang maha dengan segala-galanya, yang maha hebat, yang maha pengasih, yang maha penyayang, yang maha mengatur, yang maha memberi, yang maha bijaksana, itu adalah Allah Jalla wa'ala. Makanya dengan duta kami yang mulia, pada beberapa waktu yang lalu saya buat satu perumpamaan dialog antara kambing, kerbau dengan lembu. Jadi dialog antara 3 jenis binatang ini pada waktu azan berkumandang. Lembu bertanya kepada kambing, "Beng, ada apa, Bu?" Itu yang kedengaran lantunan yang merdu dengan lantunan suara yang jelas dan yang nyaring.
dengan letak yang bagus. Itu apa sih namanya? Jadi kata kambing, saya pun tak pasti. Coba tanya sama kerbau lah. Bau, ente tahu? Jadi kata kerbau, itu namanya adzan. Mungkin. Itu namanya azan. Iya kak? Iya, itu azan. Kalau awak dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu azan. Oh iya kak. Jadi tanya balik. Nampak kerbau ini kayaknya ada latar belakang ilmu agama. Lu ngajinya di mana? Talakinya di mana? Kata kerbau, saya sebenarnya dapat ilmu laduni daripada Allah. Tak pernah ngaji hospital di mana, kuliah mana, atau dengan pusat pengajian mana. Tapi saya beragak-agak seperti itulah. Azan itu adalah seruan panggilan sholat kepada manusia. Oh, jadi bukan kepada kita-kita. Iya, bukan kepada kita-kita. Bukan kepada tembok, bukan kepada bangunan, bukan kepada kita-kita. Iya, betul. Jadi hakikat yang sebenarnya panggilan itu seruan untuk siapa? Itu kepada orang-orang yang menyembelih Allah, yang menyembelih aku, dan yang menyate kita. Kita disate sama mereka, kita digulai sama mereka, kita disembelih sama mereka. Tuh yang kena siang, itu yang kena makan, tuh yang kena gulai kambing. Kambing bakar, ayam bakar, cendol bakar pun ada di kita. Minta maaf Datuk, tak apa-apa lama ini penutup. Jadi kamu jangan terlalu menuntut saya baca kitab. Sabar dulu. Sabar, nanti besok kita sudah selesai dah. Kalau lebih daripada pukul 11 pun tenang-tenang saja. Tapi subuh jangan tidak datang. Nanti termasuk dalam dialog yang kita bicarakan sekarang ini. Ya Allah, ya Rahman. Oh, jadi begitu. Jadi, Bapak Duta, kami sempat terperangkap pada waktu di GL. Sebelah Jalan Panglima Garam, kawasan Kelang. Jadi situ ada tulisannya cendol bakar. Kita pun, wah, kalau cendol yang biasa-biasa itu kita sudah tahu rasanya macam mana. Tapi kalau cendol bakar, yang ada kalau kelapa bakar ada, ayam bakar ada, ikan bakar ada. Tapi cendol bakar, itu kira rasanya seperti apa agak-agaknya. Maka pada waktu kita pesan cendol di situ, coba, tak ada beda, rasa sama aja. Jadi bakar tuh daripada mana? Tuh yang punya kedai itu Pak Haji Bakar. Jadi cendol bakar. Astagfirullahaladzim. Tuh cerita. Jadi jangan terperangkap. Cukuplah saya yang terperangkap pada waktu itu. Ngakulah atau apalah. Nah begitu ceritanya. Jadi dialog tadi masih belum habis. Di kita untuk mahasiswa semuanya. Sebab tadi pagi Allah takdirkan saya sembahyang di musala kita di bawah. Makmumnya 8 orang saja. Mana makmumnya? Kalau hanya setakat turun, ya tak jauh mana, bukan sampai 100 km, bukan sampai kita dipapa oleh 200 teman untuk kita datang ke masjid. Kita punya fasiliti dengan berbagai nikmat pemberian yang tidak terhitung banyaknya. Takkan dengan kita tidak meluangkan waktu kita untuk menjadi tetamu istimewanya Allah tanpa ada sebarang gangguan. Handphonenya kah? Facebooknya kah, peralatan komunikasi yang mana satu, politik, budaya, duit, harta dan segala-galanya tidak akan mampu untuk menumbangkan dan juga untuk menghalang kita daripada al-musul, tegak berdiri di hadapan Allah Jalla wa'ala, anta'budallaha ka'annaka tarah. Kau sembah Allah seakan-akan kita melihat dan menyaksikan, fa in lam takun tarah fa innahu yara. Kalau kita tidak melihat, Allah melihat dan menyaksikan. Oh macam tuh ceritanya. Jadi surat itu bukan kepada kita bertiga, bukan kepada kerbau, lembu dan kambing. Iya, itu bukan kepada kita, itu panggilan kepada yang namanya manusia, pemakan kambing, kerbau dan lembu, yang menyate dan juga yang menggoreng kita. Jadi gulai kambing, jadi masak korma, jadi sate kajang, jadi sate apa dengan sebutannya. Terus kambing ini pandai. Jadi kata kambing, Bu,
Tapi saya perhatikan orang-orang yang makan kita itu ternyata pun juga tidak pergi ke masjid. Padahal itu mereka disuruh dan dipanggil. Loh kenapa? Apa sih sebabnya dengan mereka tidak datang? Bu, iya Pak Bing. Kamu jangan macam-macam. Ya cukuplah. Kenapa? Tanya rewel. Cewek macam-macam. Cukuplah. Enggak, saya nak tahu. Kalau memang itu serang kepada manusia, kepada orang-orang yang beriman. Tapi kenapa mereka juga tidak datang untuk memenuhi seruan? Itulah kata kerbau. Mungkin mereka sudah jadi lembu kok. Tuh kan? Kita tanya kalau sampai mereka katakan macam seperti lembu dan kambing. Sebelum kita baca izin kita nyanyi dulu. Nyanyi pohon kayu semuanya. Pohon kayu daunnya indah, lebat buahnya serta bunganya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembayang kambing namanya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembayang kerbau namanya. Itu lagu untuk tahun 2018 akhir. Yang apa gunanya itu udah masa lalu. Kalau sekarang kambing namanya, kerbau namanya, lembu namanya. Nabi kita bersabda, "Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin." Sesiapa saja Allah kehendaki dia dengan suatu kebaikan, Allah berikan kepahaman kepadanya dalam bidang agama. Mudah-mudahan wa bi muqaddimatihim, dan yang di depan kita semuanya itu dengan Bapak Duta dan juga dengan staf kedutaan semuanya, para hadirin, ahbabana fillah, muslimin dan muslimat. Pada malam hari yang berbahagia ini, seperti dengan kita dikumpulkan di tempat yang mulia, ada dalam berapa ramai? Kalaulah ada dalam 1000 dengan sahabat-sahabat kita yang di luar, atas penuh, sini penuh, dua pun juga penuh, sampai ramai yang belum sembahyang isya dikenakan karena kita tidak dapat merubah posisi duduk kita tadi. Kalaulah seperti itu, kalau kita katakan sampai lebih daripada 1000 sekalipun, para malaikat yang bersama kita pada detik-detik yang mulia ini, itu dengan jumlah bilangan yang tidak dapat dihitung. Nabi kita bersabda, mereka tindih mendidih, berkerumun, berkumpul, hatta balagu ananas sama, sehingga dengan mereka sampai ke ufuk langit. Kenapa? Ridwan bima yasna, karena mereka restu dengan aktiviti, dengan kegiatan, dengan langkah-langkah yang kita laksanakan bersama. 3 hizib insyaallah kita baca bersama. Mudah-mudahan saya tidak lebih daripada tukang wiring saja, tidak lebih daripada tukang sambung yang menyambungkan kita pada malam hari ini dengan Al-Imam Ibnu Arabi dan juga dengan rangkaian silsilah para ulama-ulama besar yang dengan mereka pasti kumpulan yang sudah wasilin sampai kepada Allah, orang-orang kumpulan yang kelak pada tuh mereka berubudiyah kepada Allah Jalla wa'ala, yang seolah-olah mereka menatap zat Allah yang Maha Agung. Kalau kita tidak menatap dan tidak melihat pun, kita dilihat dalam perhimpunan yang kita adakan. InsyaAllah kita baca, cuman membaliknya daripada kiri kanan ke kiri. Jadi ini agak aneh kita dicetak seperti ini sepatutnya, atau biasanya kalau kita membalik daripada kiri ke kanan, ini daripada kanan ke kiri. InsyaAllah kita baca beramai-ramai, dan walaupun nanti kita tidak ijazahkan dengan ucapan, namun dengan dibacakan dan dengan dibaca bersama, berarti kita telah mendapatkan sanad atau juga mendapatkan leluasa dengan hizib ad-daurul a'la, itu pada urutan yang paling di atas yang disebut dengan al-qiraah, summa sama pada urutan yang ketiga, summa ijazah yang ketiganya. Yang pertama as-sama, yang kedua al-qiraah, dan yang ketiga itu adalah al-ijazah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum, bika tahassantu fahmini bi himayati kifayati wiqayati haqiqati burhani irzi amani. Bismillah. وأدخلني يا أول يا آخر مكنون غيب سر دائرة كنز ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وأسبل علي يا حليم يا ستار
كنف ستر حجاب صيانة نجاة واعتصموا بحبل الله وابن يا محيط يا قادر علي سور أمان إحاطة مجد صرادك عز عظمة ذلك خير ذلك من آيات الله وأعذني يا رقيب يا مجيب واحرسني في نفسي وديني وأهلي ومالي وولدي وداري بكلاءة عادة إغاثة وليس بضاري شيئا إلا بإذن الله وقني يا مانع يا دافع بحق أسمائك وآياتك وكلماتك شر الشيطان والسلطان فإن ظالم أو جبار بغى علي أخذته غاشية من عذاب ونجني يا مذل يا منتقم من عبيدك الظلمة الباغين علي وأعوانهم فإن همني أحد منهم بسوء خذله الله وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله واكفني يا قابض يا قهار خديعة مكر وارزقهم عني مذمومين مذمومين مدعورين لتحسين تغيير تدبير فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله أدقني يا سبوح يا قدوس لذة مناجاة أقبل ولا تخف إنك من الآمنين في كنف الله وأدقهم يا ضار يا مميت لكان وبال زوال فاقطع كافر القوم الذين ظلموا والحمد لله وأمنني يا سلام يا مؤمن صولة دولة الأعداء بغاية بداية آية لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله وتوجني يا عظيم يا معز بتاج مهابة كبرياء جلال سلطان ملكوت رز عظمة ولا يحزنك قولهم إن العزة لله وألبسني يا جليل يا كبير في عهد جلال زمانك ما الإقبال فلما رأينه أكبرنه وقطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله والقي يا عزيز يا ودود علي محبة منك تنخاف وتقدر لي بها قلوب عبادك بالمحبة والمعزة والمودة من تعطيف تأليف يحبونه كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله واغفر علي يا ظالم يا قاتل الآثار أسرار أنوار يحبون أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ووجه اللهم يا صمد يا نور وجه بصفاء جمال أنس إشراق فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله وجملني يا جليل يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام بالفصاحة والبراعة والبلاغة واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برأفة رحمة رفقة سنة تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله يا شديد البطش يا جبار بسيف الهيبة والشدة والقوة والمنع من بأس جبروت العزة وما النصر إلا من عند الله وأدم علي يا باسط يا فتاه بهجة مسرة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري بلطائف عواطفك لم نشرح لك صدرك وبأشائر بشائر يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله وانزل اللهم يا لطيف يا رؤوف قلب الإيمان والإطمئنان والسكينة والوقار لأكون من الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وأفرغ علي يا صبور يا شكور صبر الذين تضرعوا بثبات يقين تمكين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله واحفظني يا حفيظ يا وكيل من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي ومن تحتي بوجود شهود جنود له معقبات من بين يدي ومن خلفي يحفظونه من أمر الله وثبت اللهم يا قائم يا دائم قدري كما ثبت القائم وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله
وانصرني يا نعم المولى ويا نعم النصير على أعدائي. نصر الذي قيل له أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله. وأيدني يا غالب بتأييد نبيك محمد صلى الله عليه وسلم المؤيد بتعزيز توقير إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله. واكفني يا كافي الأسوى يا شافي الأدواء بعوائد فوائد. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وامن علي يا وهاب يا رزاق بحصول وصول قبول تيسير تدبير تسخير كل واشربوا من رزق الله. زد يا واقف يا أحد كلمة التقوى كما أنزلت حبيبك محمدا صلى الله عليه وسلم حيث قلت فاعلم أنه لا إله إلا الله. وتولني يا ولي علي بالولاية والعناية والرعاية والسلامة بمزيد إيراد إسعاد إمداد ذلك خير ذلك من فضل الله. وأكرمني يا غني يا كريم السعادة والسيادة والكرامة والمغفرة كما أكرمت الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله. تب علي يا تواب يا حليم توبة نصوحا لأكون من الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. واختم لي يا رحمن يا رحيم بحسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. واسكنني يا سميع يا عليم يا قريب جنة عدن عدة المتقين الذين دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله. يا الله يا الله يا الله يا الله يا نافع يا نافع يا نافع يا نافع يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا هذه الأسماء والآيات والكلمات سلطانا نصيرا ورزقا كثيرا وقربا قديرا وعلما غزيرا وعملا بليغا وقبرا منيرا وحسابا يسيرا وملكا بالفردوس كبيرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. Jadi yang kita baca bersama tadi itu dikenal dengan Hizib Daudil A'la oleh Al-Imam Ibnu Arabi pada muka surat 5. Di sana ada sedikit ulasan keterangan penjelasan daripada ulama tentang diantara daripada khasiat, kelebihan dan keutamaan daripada Hizib Daudil A'la tadi itu, yang di sana ada terjemahannya. Diantaranya adalah untuk mahabbah, untuk al-ma'izzah, kedudukan, kemuliaan, penjagaan. Bahkan juga diantara daripada asbab yang insya Allah kita akan terelak daripada penyakit angin ahmar, angin merah yang kita sebut dengan stroke. Selamat dalam perjalanan, aman daripada segala gangguan, dan juga diantara daripada khasiatnya taisir untuk wiladah, untuk kemudahan orang beranak. Jadi ini memang sudah terbukti dalam beberapa kejadian yang sang pun ternyata Allah berikan kemudahan dengan asbab beberapa rangkaian ayat yang kalau kita perhatikan bersama, hampir pada tiap lantunan munajat, lantunan doa dan rintihan kita kepada Allah itu diakhiri dengan ayat yang ujungnya Allah. Jadi misalnya wansurni ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir ala a'dai nasran ladzi qila lahum atattakhiduna huzwan qala a'udzu billah wa amnun alayya ya wahhab ya razzaq bi husuli wusuli qabuli taysiri tadbir taskhiri kullu washrabu min rizqillah. Semuanya Allah Allah Allah. Juga diantara daripada kelebihannya untuk mudah menghafal Al-Quran, untuk menenangkan hati dan pikiran,
Dan kalau dibaca pada tiap hari setelah suratul Waqiah ini untuk murah rezeki, asbab musababnya bacaannya kita baca, tapi yang memberikan leluasa untuk kita mendapatkan keuntungan, untuk kita mendapatkan rezeki yang murah itu adalah daripada Allah Jalla wa'ala. Kemudian berikutnya kita lanjutkan dengan salawat masyisyah. Saya dapat ijazah salat masyisyah ini ceritanya seperti ini untuk kenangan kita saja. Jadi pada masa saya di Mekah, saya diantara daripada orang yang menjadi khadam untuk tongkat dan juga untuk selepa. Tongkat dengan kasutnya Syekh Hasan Masyar, Syekh Ismail Usman Zain Al-Yamani. Masa kita datang, yang pertama yang saya perhatikan di mana beliau letakkan tongkat dan juga di mana beliau letakkan kasut. Kasut beliau akan saya ambil dan juga akan saya amankan. Selain daripada itu, sejadah yang bagus sudah kita hamparkan. Mudah-mudahan kita terimbas dengan kesalahan, dengan kemuliaan orang yang soleh. Kalau dengan kita ta'adan untuk kita berjumpa dengan baginda, untuk kita berkumpul dengan para sahabat, untuk kita bertalaki dengan tabi'in, untuk kita mendapatkan nasihat daripada atba'ut tabi'in, untuk kita bersama dengan para ulia, untuk kita bersama dengan orang-orang yang baik, yang paling tidak dengan kita bersama orang-orang yang pernah terkumpul dengan orang-orang yang baik, dan juga dengan kita pernah bersama dengan orang-orang yang dengan mereka senantiasa selalu Allah karuniakan dengan bermacam-macam nikmat dan anugerah, tatapan pandangan mata mereka terjaga, pendengaran mereka pun juga terjaga. Kumat kami Syekhuna Syekh Hasan Masyar, Syekhuna Said Muhammad Alwi Maliki, Syekhuna Syekh Ismail Usman Zain Al-Yamani. Itu hampir satu persatu daripada mereka menceritakan dalam berapa kali mereka berjumpa, bermimpi, bertemu dengan Sayyiduna Rasulullah SAW. Jadi kalau dengan kita dan atau mungkin barangkali kesilapan, kesalahan, kekurangan, ketaksiran yang ada pada diri kita masing-masing, kalau kita tidak dikaruniakan an-nadhara, ar-ru'ya shalihah, mimpi yang bagus untuk kita bertemu dengan baginda, paling tidak dengan kita pernah bersama, dan mudah-mudahan untuk selama-lamanya dengan orang-orang yang senantiasa Allah anugerahkan ru'ya, bermimpi bertemu Rasulullah SAW. Mudah-mudahan dengan ru'ya melihat baginda Nabi, sebagaimana karunia yang Allah berikan kepada para sahabat yang walaupun hanya sesaat waktu terkumpul dengan beliau, itu sudah merupakan satu jaminan dengan jawatan, dengan pangkat, dengan tetar yang diberikan sebagai sahabi, dan juga dalam waktu yang sama untuk mendapatkan jaminan surga daripada Allah Jalla wa'ala. Jadi pada waktu itu saya hamparkan sejadah saya selalu beli sejadah yang bagus. Jadi kalau nak supaya guru kita ini sedikit menyimpang daripada topi. Kemarin tadi cerita pada masa Habib Umam mengadakan kunjungan ke Indonesia. Ternyata ada di antara daripada penggemar-penggemar beliau yang mencuri kasut Habib Umar. Jadi kalau dengan bahasa kurang lebihnya, tak ada pilihan yang lain kan? Takkan yang hak tu guru yang diambil. Ambillah hak duta kah misalnya, kan duta kan banyak duit kan. Yang diambil haknya tu guru. Astagfirullahalazim. Rupa-rupanya tak bagaimana ada berita daripada si pencuri tadi itu, tak siapa yang menyampaikan. Jadi kalau dengan sumpah aku kata pencuri, untuk menunggu akan mendapatkan hadiah oleh-oleh pemberian daripada Habib Umar, wallahu a'lam. Ada terdapat ratusan ribu penggemar dan muhibbin kepada beliau. Ya kalau pada itu Habib memberikan sesuatu, mungkin jatuhnya kepada Habib Ali Zainal Abidin, mungkin kepada Habib Saleh, mungkin kepada Habib Jindan, mungkin kepada para ulama. Bila kira-kira dengan aku atau dengan giridanya akan sampai kepadaku, aku akan mendapatkan keberkatan daripada kasut yang dipakai oleh salah seorang zuriat keturunan baginda Nabi secara pasti. Kalau dengan hadiah daripada beliau, wallahu a'lam, lebih elok aku ambil jalan pintas saja, curi kasut Habib Umar, yang pada akhirnya mudah-mudahan kalau mungkin barangkali nanti soal siasat oleh Allah, lo kenapa curi kasutnya Habib Umar? Habisnya Allah nak juga dapat keberkatan daripada beliau, tapi dengan cara yang betul itu tidak boleh. Maka aku mengambil jalan yang paling mudah dengan cara mencurinya. Harapan niat nawaitunya bagus, tapi merugikan orang lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu bahasa kita pada itu. Jadi kadang-kadang dengan kita ini tengok, bukan ragakan, bukan.
di tasbih yang di sininya Peirus, itu kita yang CD-nya kayu kuka, harganya cukup lumayan mahal. Jadi kadang-kadang jemaah kita bukan nak sebut, cuma sekedar untuk bagi panduan kepada kawan-kawan. Kadang-kadang cuma kita tengok punya tuan saya cantik, saya berkatnya saya tukar dengan tasbih aku saya. Jadi ya bagikan kita tasbih zaitun yang telondeh yang model tahun 70-an. 5 ringgit pun tadi yang beli, kita harganya ratusan ringgit. Ya Allah, ya Rahim. Ini pujian yang apa pula yang kau timpakan kepadaku ya Allah. Jadi kalau kita nakkan sejadah Habib Omar, ini bukan saya mempelai begitu, tidak. Saya tidak akan mau bertukar. Supaya kita siap-siap buat beritahukan. Kalau kita nakkan selendang Habib Omar, kita berikan selendang yang lebih cantik, mudah, yang lebih bagus, lebih lawa daripada punya beliau. Baru kita takbir, lau samahtum. Antum minta tolong, antum pakaikan selendang yang Habib pun tengok, lawa, cantik, Masya Allah, tabarakallah. Tak ada masalah insya Allah dengan beliau untuk memberikan selendang yang ada di bahu beliau. Insya Allah itu boleh dicoba. Atau dengan kita nakkan kasut beliau, berikan kasut yang namanya kelak di sini. Ini kasut harganya 15 jenis. Yang punya Habib Umar kasut harganya 1.500. Tuh, saya pun tak tahu. Saya pikir pada kali pertama saya datang ke Mesir, saya tengok kelak itu harganya di sini dalam 530 pound. Sekarang ini harganya $100, 1.700 sekian. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kalau seandainya size beliau cantik, lawa, biar antum yang memakai, biar saya yang memakaikan kasut Habib dan Habib memakaikan kasut yang baru ini. Ini lebih sesuai, lebih layak untuk Habib. Insya Allah Habib akan kasihkan kasut beliau. Sementara kasut Habib harganya 1.500, kasut kita harganya 50. Bib tukaran untuk berkatnya Bib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu cara yang kurang bijak. Jadi pada waktu itu karena sejadah saya lawa, saya hampar. Saya sama saya tak ada masalah. Sembahyang, duduk, iktikaf, berdoa, baca Quran atas sejadah saya hamparkan di situ. Nanti beliau minum Bismillahirrahmanirrahim. Kita sudah duduk di sebelah kanan. Beliau minum. Sebenarnya kalau pada waktu beliau tak nak minum pun tetap kami tuangkan air untuk beliau. Tujuan kita tidak lebih daripada nada barak beh. Mulut beliau itu senantiasa komang kami, bukan seperti mulut saya. Mulut saya ini senantiasa merepek kadang-kadang. Kadang-kadang kita mencarut, kadang-kadang lo'la, kata orang Kedah, cakap lo'la. Saya baru tahu lo'la itu apa maksudnya. Baru belajar dulu tak tahu lo'la itu apa. Adalah beberapa bahasa Malaysia, lo'la, kedegut, atau juga merepek, merapu, itu seperti itu. Mulut mereka senantiasa baca Quran, senantiasa bertasbih, tidak terjemahkan pandangan mereka. Pandangan kita, Masya Allah, Tabarakallah. Ronaldo, 7 misi, gol. Itu kadang-kadang ustaz-ustaznya yang menonton, bukan orang awam. Malam, besar, Masya Allah, Tabarakallah. Dengan semangatnya, sorban besar, seperti kubah masjid. Tasbih besar seperti biji pinang. Dengan selendang, Masya Allah, Tabarakallah. Ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, Daradina, Mu'ayyah, Biduhurin Nabi Ahmad. Pukul 3 pagi, lepas sorban, lepas jubah, nonton depan bola sepak. Masya Allah, Tabarakallah, misi, Nima, Muhammad Sallallahu. Astaghfirullahaladzim, tak jadi masuk. Ayo, tanya ustaz-ustaz nonton tak pada masa pertandingan bola sepak kemarin itu. Guru-guru kita yang saya sebutkan tadi itu tak terbabit dengan tontonan semacam itu. Mereka cerita pada waktu di Mesir, mereka cerita pada waktu mereka di Mata, sampai ada di antara daripada mereka yang ditanyakan oleh salah seorang penduduk Mesir, Tuan Guru buta kah? Tuan Guru buta kah? Jadi kata Tuan Guru menjawab, iya, sejak daripada awak tidak tutup aurat. Kita kalau pada Tunak Asia, 5 kursi pertama hot set hanya untuk tetamu istimewa saja.
Jadi tetamu istimewa yang duduk pada 5 baris pertama yang ada merahnya di belakang situ, duduk pramugari, kaki diangkat, ya Allah, dalam hati, Masya Allah, astagfirullahaladzim, innalillah, tapi masih tengok lagi. Karena istighfar tundukkan pada masyai kita, enggak bukan masyai yang lama-lama, masyai yang konsisten. Saya tunggu pada waktu di Mekah, itu sanggup pada masa naik perangko, naik metro di Mesir, beliau bercerita. Dan pada waktu itu karena ada seorang perempuan seksi setengah bukil pakai skat paha atau dengan lutut kelihatan berterus di sepanjang jalan mata dipejamkan. Naik kereta api. Padam. Sampai ada orang tertanya-tanya. Bahkan justru ditanyakan oleh si perempuan yang setengah bukit tadi itu. Sampean buta kan? Awal dibuta kan? Dia kata bilang, iya. Sejak kamu bukit duduk di hadapan aku. Kalau kita, Masya Allah, rizki bin haitsu la yahtasib. Allah, rupa-rupanya akhirnya tidak lagi yang hudu-hudu yang nampak depan mataku, yang cantikku juga boleh duduk di hadapan. Ini pasti rezeki daripada Allah Jalla wa'ala. Tapi sambil istighfar, sambil melirik juga astagfirullahaladzim, innalillahi wa ilaihi. Ini mau cerita. Jadi saya pun duduk. Pada masa itu saya buka kitab Abdulus Salawat yang dikarang oleh Syekh Yusuf Nabhani. Saya buka kitab itu, terus Syekh Hasan Mas'ad tunjukkan. Kata Syekh Mas'ad, amalkan salawatnya ini, salawat al-masyisyiyah. Jadi ijazahnya daripada Al-Fakir kepada Syekh Hasan Mas'ad. Dan dengan semua kitab Sa'adatul Darain yang ditulis oleh Al-Imam Syekh Yusuf Nabhani bersambung sanadnya kepada Syekh Yasin dan juga kepada beliau, begitu juga melalui Syekhuna Syekh Muhammad Hasan Mas'ad rahimahumullah. Jadi tidak lebih daripada sekedar penyambung seperti tukang wiring saja. Mudah-mudahan siapa tahu asbab musababnya dengan kalian, siapa tahu dengan keikhlasannya, dengan ketulusannya, dengan kebeningannya, mungkin juga dengan kebaikan-kebaikan yang dia peroleh daripada amalan yang kita ijazahkan dan kita baca bersama pada malam hari ini, kita akan tergolong dalam kumpulan yang diselamatkan Allah dunia dan akhirat. Amin ya arhamar rahimin. 27. Allahumma salli ala man minhu syaqqatil asrar wa fanaqatil anwar wa fihi irtaqatil haqa'iq wa tanazzalat ulumu adama fa'ajasal khalaiq وله تضاءلت الفهم فلم يدرك منا سابق ولا لاحق فرياض الملكوت بزهر جماله مورقا وحياض الجبروت بفي أنواره متدفقا ولا شيء إلا وهو به منوط إذ لولا الواسطة لذهب كما قيل الموصول صلاة تليق بك بك إليه كما هو أنوط اللهم إنه سرك الجامع الدال عليك وإجابك الأعظم القائم لك بين يديك اللهم ألحقني بنسبه وحققني بحسبه وأعرفني إياه معرفة أسأل بها من موارد الجهل وأقرأ بها من موارد الفضل واحملني على سبيله إلى حضرتك حملا محفوظا بنصرتك واقذف بي على الباطل فأدبغه وزد بي في بحار الأحدية وانشرني من أوحال التوحيد وأغرقني في عين بحر الوحدة حتى لا أرى ولا أسمع ولا أجد ولا أحس إلا بها واجعل الحجاب الأعظم حياة روحي وروحه سر حقيقتي وحقيقته جامع عوالمي في الحق الأول يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن اسمع ندائي بما سمعت به نداء عبدك زكريا وانصرني بك لك وأيدني بك لك واجمع بيني وبينك وحل بيني وبين غيرك الله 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 إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم المكتوب بنور وجهك الأعلى المؤبد الدائم الباقي المخلد في قلب نبيك ورسولك محمد، وأسألك باسمك الأعظم الواحد بوحدة الأحد المتعالي عن وحدة الكم والعدد المقدس عن كل أحد، وبحق بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد سر حياة الوجود والسبب الأعظم لكل موجود، صلاة تثبت في قلب الإيمان وتحفظني القرآن وتفهمني منه الآيات وتفتح لي بها نور الجنة ونور النعيم ونور النظر إلى وجهك الكريم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Jadi di situ kita bukan juga merubah, sedikit ada tambahan setelah bihaqi as'aluka bismikal a'zamil wahidi bi wahdatil ahad al-muta'al an wahdatil kamil adad al-muqaddasi an kulli ahad wa bihaqi alfi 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 3 kali wa bihaqi alfi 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 bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad dan seterusnya. Kemudian ujung di bawah walam yakul lahu kufuwan ahad, setelahnya antusalliya wa tusallima wa tusallima ala sayyidina Muhammadin sir hayatil wujud wasababil a'zam likulli mawjud, terus sampai kepada wa taftahu bi nurul jannat wa nurun na'im wa nurun nadhar ila wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Itu kalau mau dilengkapkan. Jadi yang walaupun itu bukan daripada penyusun, akan tetapi dengan tambahan seperti itu akan lebih asmal, akan lebih sempurna dan juga akan lebih layak dengan lantunan dan kandungan isi yang dibaca atau dengan kandungan salawat yang tersusun. Jadi tentang sanadnya di situ ada saya sebutkan, dan juga tentang khasiat atau diantara daripada kelebihan dan juga dengan keistimewaannya itu ada muka surat 23 untuk salawat al-masyishiyah, dan juga pada halaman yang terakhir 34 di dalam kitab Sa'adatul Darain itu diantara daripada salawat yang kalau pada waktu kita baca sebanyak 100 kali, insyaallah kita akan tergolong dalam kumpulan yang dipilih oleh Allah, dan juga itu digunakan untuk penjagaan keselamatan diri daripada segala gangguan. Dan diceritakan Syekh Naufal, murid pada Syekh Muhammad, itu dengan pondok pesantren, kalau ke Indonesia mungkin antara daripada pondok pesantren yang layak untuk kita kunjungin, modern, bersih, cantik, indah, tertata, tidak ada sembarang rumput di kawasan pondok pesantren tersebut adalah pondok pesantren yang ada di Sukabumi, pesantren Habib Naufal. Jadi dengan beliau pernah juga ada gangguan-gangguan daripada orang-orang, ya biasalah di mana-mana saja kita akan diganggu, itu cabaran-cabaran, dan juga dengan gangguan daripada orang hasut akan berlaku. Itu diantara daripada bacaan-bacaan yang patut dibacakan kalau kita sudah mendapatkan gangguan-gangguan seperti itu, salawat yang terakhir itu dibaca demi untuk pemeliharaan dan penjagaan agar dengan kita tidak diganggu oleh orang-orang zalim. Ketiga salawat yang kita baca bersama tadi itu adalah untuk jami'i al-hajat wa nawaya, untuk segala hajat dan juga keinginan. Insyaallah bukan ini yang menghasilkan kita untuk kita mencapai sesuatu, tapi asbab musababnya, karena dengan kita bertawasul dengan rangkaian ayat, karena dengan kita bertawajuh dengan rangkaian doa, inkisar, mungkasirin, dalilin, baina yaday Maula Jalla wa'ala, itu yang menjadi asbab dengan kita mendapatkan beberapa khawas, khasiat yang disebutkan di dalam 3 amalan fizik tersebut.